Mu ngingo ya gatandatu y'ibwirizwa CVR ikoresha, baradutumye kurondera icyo bita urutonde rw'abagandaguwe, rw'abakijije abandi, rw'abagiye mazi mayongo, n'ibindi n'ibindi, aka ababikoze, ababikorewe, ingene vyarandagaye mu gihugu, ikibanza canke uruhara rw'abanyamahanga. Ibyo byose biri mu ngingo ya gatandatu. Abahutu barishwe, Abatutsi bishwe bariho. Ngira mubwire ko muri raporo dutanga uko umwaka uheze, hariho impapuro zerekeye abishwe tumaze kumenya. Mu bo tumaze kumenya n'abandi tuzomenya, habaye ikintu cyitwa recensement mu gihugu cose, Abahutu barimo, Abatutsi barimo, n'abo twita abaganwa barimo. None sinabahaye akarorero ngubu, mwumvise ko umuhungu wa Biha Emmanuel yapfiriye i Bujumbura mu kwa gatanu, avuye mu Mpimba, yuriye indege ku nguvu, ari kumwe na Ntare wa gatanu, bavuye i Kampala. Ahubwo kugira ngo abishure, ndababwire ko harya Abatutsi bapfuye bariho, hari n'abapfuye bariko barakiza Abahutu, hari n'abapfuye basangiye urudandazwa n'abandi bagenzi babo Batutsi, cyangwa bafite ideni uwundi. Ibyo byose twarabitohoje. Hari n'abapfuye muri bya bindi byari ibihugu byitwa régionalisme, iby'intara. Hari n'abapfuye bitwa abakoranye n'ubwami n'umwami, babita les royalistes. Hari ababizize. Ico kibazo rero kiratomoye muri raporo y'umwaka uheze y'impapuro 19,000, y'impapuro 9000, 19, n'ibitabo 53. Ivyo vyose biratomoye. Uyu mwaka uheze twasohoye ibitabo 53, impapuro 19,000 zirenga. Amazina yo tumaze kumenya arimwo. Hakorwa iki ukuri kugira kumenyekane? Hakorwa iki kugira ngo ibikomere by'Abarundi batandukanye bikire? Ndakubwira, umuti wa mbere n'uyu turiko turarondera, witwa kurondera ukuri kwanyegejwe imyaka n'imyaka. Niwo muti wa mbere, ibindi biza gukorera ari bimwe mwita gushumbusha, ari bimwe mwita kurondera akazu kanaka yibwe Igitega canke Ingozi, bihera ku kuri: iyi nzu yari yande mu mamuko? Mbega ko isigaye iri mu minwe ya Wili, ubwo Wili yayiguze by'ukuri? Nivyo, ukuri niho twinjirira. Uzoshaka kurengana ukuri ngo arakora ibindi, azoba ariko arihenda. Umuti wa mbere ukiza ni ukuri kuriko turafasha Abarundi, Abarundikazi, abapfakazi n'imfuvyi kumenya: ndamenye umuvyeyi wanje yuko atari Manamba, yuko atari Zambiya, yuko atari Tanzania, yarapfuye, kandi yapfuye uw'agashinyaguro.